Бу холобура эн ол сенен дьонну күллэрдэргин, үөрдэргин төһө бүлүүгүнү. Төһө хатыыгыный? Этэллэр де киһи күллэҕинэ үөрдэҕинэ олоҕо даҕаны уһуур диэннэр этэллэр. Ол иһин оттон мин ханыахпар күлэ үөрэ сылдьар туох да куһаана суох буолуохтаах. Онтон Оттон мин бүлүүбүн хатыыбын үөрэнэ хатыыбын диэхпин аан бастаан хатаммат ото отой хатаммат этэ онтон аргыый кэм бириэмэ ааһаан үөрэнэммин бу саха кыбын диэни кытта билсиспитим онно дьэ улахан убайдар эдьиийдэр үөрэппиттэрэ онно онтон ыла онньоон хаҕылыахпыттан уже хатанан барбыта. Оттон мин ханыахпар холобура бу күлэ күллэрэр үөрдэр дьон ураты курдуктар дии. Холобура ылбычча миэхэ табыллыбат ылар ылда күллэрэргэ да оттон күллэрэри хатыырга туох наада дии ханыгыны? Оттон күллэрэри хатыырга аамастан онтон киһи талаана наада уонна тон үөрэниэххэ наада дии ханыгын үөрэниэххэ кыһаллыахха наада. Оччо барыта табыллар. Барыта табыллар, табыллар. Онон оттон биһиги бүгүн оттон студиябытыгар үөрүүнү, көтүүнү аҕалааччылары кытары кэпсэтиэхпит. Онон студиябытыгар дьэ ыалдьыттарбытын ыҥырабыт. Бу Геннадий Иванович Охлопков биһи студиябытыгар холбосто. Кини Саха КВН лигатын председателэ буолар. Дьон онтон кэпсэтиибитигэр киириэхэйин. Аһаттан дьэ бу эһиги сахалыы тыллаах бу КВН тэрийэр буоллахха те, онтон нууччалыы тыллаах КВНтан сахалыы тыллаах КВНы оҥоруу туох уратылааҕый? Үтүө сарданан то биллэн турар норуот буоларбыт быһыытынан холура саха киһитэ ылла даҕаны мээнэ күлбэт, кини буллаҕына уһуну киэҥи анааран, толкуйдаан, бэйэтин олоҕун кытта ситимнээн баран күлэр үгэстээх. Онон мин санаабар, холобура аҥардастыы бу буола турар быһыыны-майгыны эрэ күлүү гынар диэн буолбакка, кини иһин биир бэйэтин олоҕу көрүүтүттэн, тус философиятыттан тахсар. Онон холобура норуот-норуот син били олоҕу көрөрө, ылынара, кинини били халыннаран даҕаны көрдөрөрө мээнэ уратылаах ол онно сүрүннээн ытар диэн. Аха. Геннадий Иванович, бу саха КВН диэн бу көрөбүтүн курдук олус улахан хамсааһын ыннырык элбэх оҕо баарын билэбин хэп. Улуус аайы биирдии эрэ хамаанда булбакка үстүү-түөртүү хамаанда онньуур хэп. Ону бу билигин пандемия кэмигэр бу онньуулар хайдах ааһа тураллары оҕолору кытта хэбээскитин хайдах тута сылдьаҕытый? Биллэн турар, үрдээх ыарахан, билигин оҕо болҕомтотун тутарга ханнык эмэ дьарыгы тэрийэн бу оҕолор хайдалларыгар, кинилэр кыахтарын арыйалларыгар бу пандемия кэлэн сүрдээх улахан мэһэйи оҥордо. Ол эрэн мин санаабар, куһаҕан үчүгэйдээх диэбиттэригэр дылы төрөппүттэр бу оскуола суолтатын, тэрээһиннэр суолталарын, бу маннык биһиги үлэбит-хамнаспыт дьэ ис кыаҕа дьэ өйдөнөн эрэр дии саныыбын. Онуттан биллэн турар киһи ылла даҕаны били дьиэҕэ олорон хайдах эрэ тон чуҥкуйан хаалбыт киһи көрү-күлүүнү таһаарара уустук. Онуттан бу билигин төрдү бу иккис чиэппэртэн үөрэх көҥүллэнэн биһиги дистанционнай уонна онлайн форматка көһөммүт бу кэтэхтэн конкурспутун тэрийэн саҕалаатыбыт. Биллэн турар, оҕолор үрдээҕин ыһыллан хаалбыттар. Дьэ бу дьиэҕэ олорон үөрэх кэнниттэн түмэн, кинилэри арыйан, били бүгэн хаалбыт курдуктар, үрөҕалдьаан хаалбыт курдуктар, кыратык тэйбит быһыытыйбыттар эрээри дьэ КВНнарын наһаахтыбыттар. Онон дьэ бу сэргэх контент диэн социальнай сеттэргэ көрү-күлүүнү, сэргэх бу видеолары оҥороллоругар туһаайаммыт дьэ бу биһиги кэтэхтэн конкурс саҕалаатыбыт. Ну биллэн турар били КВН команданан үлэ буолан хоҕотохтуу били дьиэҕэ иһэн олорон кыайан үлэни тэрийбэтэхпит. Онон дьэ бу кыратык сэргэхсийэммит үлэни-хамнаһы тэрийэн эрэбит, онон даҕаныттан бу эһиги студияҥ ырбыккыт буолуо диэн. Һэ, бу бу сэргэх контент диэҥҥэ билигин сүрүн оруолу эмиэ кытта сылдьар уолаттар бааллар кэллэр биһиэхэ Жирхов Сергей уонна Борисов Долун Сайдам КВН команда уолаттара дорооболорун уолаттара кэлин аха уолаттар Үтүө дьэ хасарданар ишей буола уолаттар геннere хэп чэ уолаттар бу эһиги КВНнан дьарыктаммыкыта добуочча өр буолла хэп ону мин туох диэн ыйыталаһыахтымарабын бу сахалыы тыллаах КВН эһиэхэ сыанаҕа тутта хапта сылдьартан ураты эһиги тус бэйэҕитигэр олоххутугар тугу биэрбитэй? То миэхэ бэйэбэр, миэхэ ту бэйэбэр элбэх доҕоттору уонна элбэх опыты биэрдэ. Ите онно осена били олоххо хыдьыга, били тутууга хаптыга, били уверенный буолаган ханнык баҕар балаһыанньаттан били хайдах эрэ гынаммын үчүгэй баары таххабын, били баһаарарга үөрэнэбин, били осена таҥарарга, иҥэрэргэ, тутта хапта сылдьарга Онно биллэн турар доҕордоһуу, ини үөрүү-көтүү. Били бастаан били үөрэ-көтө сылдьаҕын, ол иһин дьоҥҥо дьон үөрэр буллаҕына эниме үөрэҕин диэки. Чэ бу уоттар үөрэ-көтө сылдьаллар отой бу экран нөҥүө киһи да ииди хайыр бу көрөөччүлэр битин кыратык үөрдэн күллэрэн бу көрдөөх нардаах миниатюраларгытын көрдөрөн эрэ баһаалыста. Кылгас нүөмэрдэ Кылгас нүөмэрдэ билин. Сэрэ күнү доҕоттор арайханан көрүөххүн парикмахерскайга буолбут түгэн. Чэ бүттэ. Хайтак буата кырдыгыты. Ото хи спортивный диэбикке патта. Отун аха. Ото бу стадион, стадион оҕордум. Аха. Аныски миниатюра вот тустук брас. Кырбы хондоростак, кырбы температура да күн бар Антони кыр осена. Долгуйар да долгуйар да. Чара күн отыр ханан көрөкөн ынырык элбэх этээстээх дьиэ анныгар буолбут түгэн. Настя! Настя! Настюха! Настя! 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 Улчан, улчан, кэл онно, кэ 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 кэ. Сэ оттар махтал, махтал отун наһаа үчүгэйдик сэргэхтик көрдөрөн кэбистиэ туттан мин туох диэни атын бу баар биһитин оҕолор көрөлөр олор бу кинилэргэ туох диэн Аха. Күн бастанынан дорогойдан харыстан, онно главное күллэрэ хатаанны күллэрэр эмэ хатаан диэхпин баара бу күлүүнэн хивэстэн. Аха. Ону бу бу эһигитте холобура бу КВН-нан жаратынныгыт те хас сыл буолла жаратыммыккыт? Мин холобура хаттис тохсус класстым ураатта олох. Аа, ону бу онньууга эһигитин туох аҕалбытай? Хайдах бу онньууга кэлбиккитий? Бу көрөн дуум сыыран ду хайдах этин? Мин, например, көрөн хаятым. Мин ютубуна көрбүтүм, бу басты көрбө хамаандым куяр диэн буолар, типа Тимофей Таханяуттара. Онно ол ымсыырамын уже киирэ балаабын КВН-га. Бэйэтэ КВН туга атмосферата үчүгэй баай. Тардар. Оли мына онно хаджабын хөбүлүүбүн, ол иһин били алгыы онон жартана бар били күүстээх бэйбитэ курдук. Онтон Отон бу онньоон бараҥҥыт холобура хаам үрдүк ситиһиилэргит туох этини онно бу ситиһиини кыайан хотон бараҥҥыт ол сайына ханаагыт хайда этини? Мені ола маннык оскуолаҕа оонньуу дьаммын финалга олох тиийбэт этим. Аама кыһылааҕа финалга тиийбэт этим, тиийбэт этим, тиийбэт. Бүтэй кылбар 11 класска олох өсөөн өсөөн олох финалга тиийбитим бастыгыбын. Аха, төрдүс место буолбутум. Төрдүс место буолбутум. Онтон студиону да хаммараммын, атта бастыгыр сезонмар финалга тиийбитим. Өссө иккис место буолабын. Онтон бу иккис сезон бутугар бу эми финалга киирэн бараммыт бу пандемия бут мэһэйдээн кэбистэ. Онтон Кыахта Пандемия буолан хаалбыт эбит. Төһөп көрдүүт бу ким баҕалаах ол кини ситиһэр онон уолаттар маладьыастар инигитиэр улахан үрдүк чыпчааллары онтон хайаан дааны кыайахкыт диэн эрэнэбит ча көрсүөххэ. Студияктар кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Ота халгыы кэпсэтэн иһиэхайын. Бу КВН-га эн бэйэн бу КВН эйгэтигэр киирбиккин кэннэ олоххор де туох уларыйбытай? Мин КВН-ны өрүөр гыстаһабын быйыл буллаҕына биһиги бу китинче хүрбэ аллаахха сахалы тыллаах КВН хака иһигэр бар буолбута хүрбэ аллаах үбүлэйин бэлиэтиибит. Маныаха билигин бу эҥэрдэһэн алтыһан үлэлии сылдьар наставниктарым, учуталларым тэҥэ дьонум кинилэр саҕалаабыт КВНнарыгар бу маннык бэһис кылааска сылдьаммын аан бастаан КВН оонньууларыгар кэлбитим. Оччолорго көр-күлүү уонна сатира театрыгар Алексей Прокопьевич Павлов норуотунар тыыспыт көҕүлээһининэн үрдээ үчүгэй тэрээһиннэр хаҕаламмыттара. Дьэ ол онно субуруһан кэлэммит бытахай оҕолор дьэ ол онтон биһиги бу кэрэ эйгэтигэр, КВН эйгэтигэр сыстыбыт саҕаламмыт. Онон бэһис кылааска киирэн бараммын күн бүгүн ол эйгэттэн тахса иликпин. Онно холура күннээҕи олоҕум, тулалыыр дьонум, эйгэм барыта бу КВН-тан хаҕаланар. Уоннаттан ити иһигэр сылдьабыт, онон биһиги үрдээҕин үөрэбит уонна эдэр курдук хананабыт, өрүү олох үтүөттүн көрөбүт. Онон сэргэх буоларга уопсанан олоҕу мындырдык көрөргө мен ханаабар көркүлүүн аха Бары түтүөр баты хаҥара эҥэри үөрэнэр үөрэннэххинэ олох ханнык баҕар эйгэтигэр оҕо киирэн инники олоҕор көбөлөөх буолуохтаах мин саныырбынан. Аты бу хахылы тыллаах кыбыан мин билэрбинэн республикабытыгар элбэх биллэр көстөр киһини иитэн таһаардаа ди. Уонна ону таһынан өссө киинэннэн дьарыгыра дьукка. Ол туһунан кэпсиэн да. Оттон кырдьык билигин КВНчиктар наһаа оннук маннык эйгэҕэ бартыгар кэлэн эрэллэр диэн хороҕор хере хере хараханньар түгэннэр баллар. Онуттан дьигине КВН диэн булланы били олоҥхобут культура, искусство, фольклор бара жанра түмүллэн муҥутуур чыпчаала буоллаҕына КВН буоллаҕына эмиэ бу бары эйгэни барытын түмэн туспа жанр быһыытынан олоҕурбут кыахтаах мин санаабар хайысха диэхинибин. Ол иһин киһини бары өттүттэн дэгиттэр хайдыылаах оҥорорго тиэрдэр. Онон ол иһин холура кыбыгын мин санаабар ити өттүнэн үрдээх барыстаах. Онон бу эйгэттэн ти политиктартан хаалаан культура эйгэтигэр тиийэ дьон үүнэн тахсар. Онон бу билигин хүрбэ хылы ырытан көрдөххө хака театрын артыыстара буоллуннар, көр-күлүү эйгэтигэр үлэлиир дьоммут буоллуннар, шоуменнар буоллун, ыытааччылар буоллуннар, телевидение эйгэтигэр буоллун, хаһыат эйгэтигэр буоллун, КВН-тан таххыбыт дьон. Үрдээх элбэхтэр. Онон холобура биһи үрдээҕин үөрэбит уонна бу дьон дьылҕатыгар инники тон олоҕун булунарыгар бу КВН үрдээҕин көмөлөспүт диэн. Оттон билигин биһини көрө олорор оҕолор ымсыырбыт буолуохтаахтар. Эмиэ КВН-ҥа киирэхтэрин баҕарбыттара буолуо. Хайдах гынан кинилэр бу саха КВН-ы булуохтарын сөбүй? Ханна дьарыктаныахтарын сөбүй уонна? Этэргэ диэри, кырдьык абылыыр КВН эйгэтэ бэйэтэ эйгэлээх, ону буллаҕыныттан хоҕотохтуу киһи хайдах даҕаны бу эйгэҕэ кыайан киирэн хаалбат. Кини бэйэтин баҕатынан, бэйэтин кыаҕынан бастаан хамаанда тэринэн, дьэ программа оҥорон, этаптарын толкуйдаан, көрүн-күлүүтүн дьэ сааһылаан баран, биһиги оонньууларбытыгар кыттыан сөп. Бу сэргэх контент диэн бу хас биирдии көрү-күлүүнү сэҥээрэр оҕолорго тэрээһин тэрийдибит. Онтон бу тохсунньу ыйтан, 21 сылтан биһиги кэтэхтэн оонньуубутун хаҕалыахпыт. Ол оннуттан баҕалаах оҕолор бу телевизорынан көрөр төрөппүттэр, педагогтар буоллун оҕолор дьэ ымсыырдаххытына, баҕардаххытына биһиэхэ билсэҥҥит 21 сылтан дьэ бу кэтэхтэн оонньууга бэйэҕит кыаххытын боруобаланан, онуттан этэргэ диэри били этаптардаах улуус таһыма диэн, улуус бөлөҕө таһымнар диэн, республика таһыма диэн, онтон биллэн турар кыахтаахтар салгыы Россия диэки айанныыллар. Онон барыгытын күүтэбит диэн диэх. Дьэ онно билигин кылгас соҕустук эппиэттиэн да баһаста холобура бу билигин билиҥҥи кэммитигэр да интернет эйгэтэ кэҥээн да ол бу араас юмористическай контент барыта онно сыттаа дии. Ону дьон интэриэһэ КВН-ҥа кыратык кыччаан эрэр. Ону холобура ону кытта хайдах охсуохха сөбүй эһиги КВН-нар? Биллэн турар, олох айдар, үрдээх тэтимнээх, холобура урукку кэмҥэ бытааннык бириэмэ барар буоллаҕына, билигин номнуо олох муҥутуур хайдыы үс сыл, биэс сыл иһигэр элэҥнээн ааһар диэн этиэххэ наада. Онуоха оттон бу олоҥхобут даҕаны саҥа форматка көһөн сайдар, бу киэҥник ыллахха культурабыт даҕаны саҥа форматка көһөр, таҥаспыт-саппыт, аспыт барыта хайдар. Онуоха КВН эмиэ биир сиргэ турбат, көр-күлүү формата уларыйан иһэр, холобура урукку кэмҥэ Геннадий, аха, оттон хомойуох иһин биһи биэрибити бу бириэмэтэ бүттэ. Онон биһиэ бу студияҕа кэлэн ыалдьытаабыккар махтанабыт уонна оттон инникитин ситиһиилэри баҕарабыт. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, биһиги манан биэрибитин түмүктүүбүт. Бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Каныская көрсүөххэ диэри.